cnesu'r dŵr, ia. Ti'n gweld yma? Mewn tecall. Decall mawr. I gnesu'r dŵr. Dio fwy na i chi yndi. Does am trydan o gwbl an efo rydw i gnesu fo ar y grat. Da chi eisiau cyfle godi'r tecall? Mae siôn yn gallu gario yn dŵr. Di mae eisiau rhaid o dillad yn y dŵr. Sebon coch, ia. Mae yna le yn y top i gadw'r sebon. Di mae eisiau dal y bwrs sgwrio. Gewch chi o glu o'r sebon coch hefyd i fod os da chi licio ogla neis. Coch hefyd i olchi gwallt a i olchi corff a'i dillad. So gyda chi ogla sebon coch yna chi gyd. Chi'n iawn fan'na Genod? Ydach? Be sy'n rhaid ni'n ei nesa? Chi'n meddwl? Da ni di rinsio nhw. Dŵr glân. Ti'n gwybod? Chychyn o'r randoedd. Cyn ni ni roed nhw ar y lein, da ni eisiau roed nhw drwy'r mangl. Mae'r mangl yn y tŷ. A troi. Ac os newch chi edrych yn ofalus, fel da chi'n troi, mae'r dŵr yn dod allan o'r gwylod i fewn i'r twb. Ti eisiau troi a troi, nes bod y dillad yn dod drwad yr ochr arall a bod y dŵr yn disgyn i fewn i'r bwcad. Ag eto. Dwi'n licio neud hynna trwy bora? Bysach ti? Un arall. Whoops, did they squash it for you? Pawb yn y lein